Diman, diman, diman. Hoy! Sinugod tila ko mo, tapos pati lang tayo ang kasi. 5 na, 5 ata. 10 to shoot. 5. Nice! Respect. 5 to shoot. Ready. Second personal foul, number 17. Shot clock, 2. 14 seconds. Basket and one for jersey number 13, Alabastro. Same ball. 15 seconds shot clock. Number 13. balon, Marco Solito. Number 7. Soriano. Okay, dua na ba? Ya, sa.